Саламатсыздар ма, құрметті отандастар. Сіздермен бірге мен Заманбек Тілеулиев. Қазіргі ақиқат жоқ саяси кезеңде ақ пен қараны, дұрыс пен бұрысты ажыратып беретін тәуелсіз бағдарлама керегі анық. Сол себептен біз қазақ тілінде арнайы бағдарлама ашуды шештік. Назарларыңызға Заманай бағдарламасын ұсынамыз. Біздің бағдарламада біз сіздерді Қазақстан демократиялық таңдауы бағдарламаларымен саясатқа байланысты жан-жақты ақпаратпен таныстыратын боламыз. Заманай шығарылымдарын сіз YouTube-тағы Штаб ДВК арнасынан әр сейсенбі сайын тамашалай алатын боласыздар. Біздің YouTube-тағы Штаб ДВК арнасына жазылып, достарыңызбен, жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Саяси надандықты жоятын кез келді. Бізбен бірге болыңыздар, белсенді болыңыздар. Алға Қазақстан!